салом алайкум бародаро. Мо бо омадем пеши ҳамин хола. Мо бародаро дар Ҳисор замин ёфтем. Ина омадем пеш хола ба розигии хола ки мисол худш бига ки ман розиям дар ҳамон Исор хонаи мара соз кинен. Мисол дар 1.5 сотих замин бародар аз барои Аллоҳ ҷудо кардаги ки акам ҳамин ӯ бародар холаҷон хонара мега ба худо қасам замина барои хона соз кинен хидм хаridам. Рас ҳамон хола хона надора ба ҷои модари ман бошам. Ҳам 1.5 сотих замин ман ҷудо мекунам хона соз кинам. мақсад ҳамон бародар хонае ки барои худша соз кардани буд 1.5 сотихша барои анаи модар дар Ҳисор дар пеши қалъа ҷудо кардаги. ҳозир мо мерем анамон хонара мебинем. خالاجان شما راضیه که ما خانه شما را انموجدن سوز کنیم؟ 100% راضیه خالاجان. های نهوز ما خلا میریم زمین از سیونکا میکنیم میبینیم در کجای چخیلیه نبو نوابود بوده. مثلا هر آدمی که نمیاد باید دیگه تو شناس میشین مثلا چی نمیکنیم. ان شاء الله ما میریم خونه رو زمین از سیونکا میکنیم با میوریم میشه ایشون تو میتونیم در کجای چخیلیه همین خونه که سوز شید زنگ تو میزنه میرین میدوریم. همین ماکسیموم ان شاء الله ممکن 2 ماه یا 3 ماه سوز شه بخواد. ما در برای کار خواجان ما دوغو باشه. بعد اون چیزاتو نمیاریم روی میکنیم خواجان ان شاء الله. ما نازمونه. ما های نمیرات همیتون پارس جان. های امی روز وای کنن کو نمیرات همیتون. حالا چی کنم تو خودت برا یا بالا کن تو برا بانک بگیر. بگیر ای ایستن تو بگیر. انا چیزی در کارای دامی جمعی سر خیلی شروع کنید وای کنید که чтобы ки ягон вай набошад ки шикаст рехти вай нашавад ми гулакун наметавонам нем ду бачаоли майдан як ҳами холат дасад ма ҳами холаҷон як коре мекунем ки мақсад дига ман гуфтам ку хотири фарзандо перви очирад ки фарзандо пага бе чӣ намонад холаҷон иншоалло ман ҳами кора мекунам ҳай мо дар роҳи сафар холаҷон худо барори майли холаҷон ман назонам майли дарамон ма я бор дига салом алайкум бародаро ҳозир мо қарор дорем дар анамун ҷое ки бародармонро замин ваъда кардагиай территория ободай свет дора ҳай обш камтара проблемай мақсад чӣ қадар як рӯз пас об меояд соаташи хати бо мешавад ки качалкаш бизанем хулас гап алҳамдулилла ба фикри ман ягон мушкил надорад бо чанд таами хоҷагиҳое ки дар ҳаминҷа зиндагӣ кардастанд амё ҳамашон одаманд ҳама амёро ядусе кас хати гап задем мегӯянд ки акас 100% ина мо зиндагӣ кардастем мақсад давоние мегӯям просто чихеле камера кардан дар розӣ нашидан бисёр одамо медонем ку тоҷикои мо чихелиянд мақсад розӣ нашидан не ки мада шахсан маъқул шид мисол аз рӯи худо гап мезанам мада маъқул шид барои чӣ якумш ки ҳавош беҳад тоза дуюмш ки бародаро дар боло як теппае ҷош ганда салқини хушрӯи шаҳр хушрӯ метавад баъд як гапи дига аз центри Ҳисор то анами ҷоҳора такси то даҳани дарта 10 сомонда меёрад ай политехникумам ҳамихе то анамиҷара 10 сомонда такси меёрад мақсад проблема нест дар кӯча монди таксида мешини шараб 10 сомонда мегирад меёрада хуласи гап анами бародар 1.5 сотих анамиҷара мо дар ҷудо кардани додани яне ки мо 2 сотихша мегирем иншоалло қаси гап мезанем бародар видеора медонем тамошо дори 2 сотих заминка мегирем حالا که ما اوغل سوز کردنیم مرخونه سوز کردنیم های انشالله الله برکت میده من میام همسایت میشم که انشالله من تریتوریا ده محکوم میشه دیگه انشالله من زمین میخرم برادرها یاردم میکنن اینجا شوخی بود خلاص دیگه برادرها نشتیگه انشالله نمیجا میایم جوبا جوش میکنیم خونه داش اساس میکنیم نمره کارتر هم میمونم برادرها این پایان ویدیو نمره کارتر به نام شاروخی دودرمون یک برادر ای مسکو استودنت های انمو ما را دستگیری میکنم مسئله کارت داره اینمی نمره کارت انمو برادر کادو میکنیم این مدت دخای کردن اینمی کارت در برادرو سوما جمع میکنیم گده تا نزدیکی های 50,000 سومون هم خیلی رسخود میشوده قطعی ایسوس دکمنت هم چیزاش قطعی خونه را پون ساز میکنیم 10,000 سومون یا زیاد در دست خودش دوره برادرو رویش کردگی ما قطعی خودش مسئولیت کردیم که او سومشا ما مثال میریم گو گوسپندش میخریم مثلا اونجا مرغش میخریم دون پون پنجره میخریم میتیمش یگون 5-6 هزار سومون یا دستش میمونیم با یک خدایشون تا یگون کمک در احتیاجی ما را زنگ میزنن بچه این زور است تا همه از زندگیش عبرو دادن یاردمش میکنیم مقصد زنده باشیم برادرها برای دستگیریتون برای همه کاراتون برای سخنهای خوبتون برای لایکاتون برای کامنتاریاتون همتون زنده باشین این همینجا مردم رفته اومده است همه زندگی کرده است ان شاء الله باید زندگی بکنن من هم میام در همینجا زندگی میکنم
در امان الله.